Bí me gobar Ollscoil carh leachlia agus hart ar gan trí bliana ó hin hála gur a John atá gobar an chun is gur a sisin ag gobar in Ollscoil carh leachlia chumá agus dúirt mé leis gur a ionta go deo an méid bhí banseach ag TG4 agus an sin díreach agus a cainte agus a córá leis risilm gur muid teach suas go déimlína go TG4 agus chuir sé iontas orm sciúran an tám agus níor sé tu a fí dearám dar éire agus an sin dúirt mé manam gur ceartún rud a cin sianna chun sinna ceúra agus sin batúis leis. Scríbhach an neabhar seo chun ceúra a dhéanamh ar na chéad déimlíana de TG4 ceapmar gur cheart cura úirt do dhaoine agsúla teach le chéile agus labhairt ar gné agsúla an stáisiún agus bhí cógáil seo going chábhlíon ó hin mí na saona chábhíle sa sé agus tháinig grúpa daoine le chéile chun gné agsúla do héan na telefíse a phlé agus is ar an ggógáil sin atá an leabhar seo bunathe tá eistí a going ó chríochanna dhéag a labhar na rudaí difriúla bhaine le sé na telefíse. Domsa tá se anna háach go mbeadh daoine a déanamh díospóireachta mar gheall ar telefís na Gailge. Cén sort stáisiún telefíse tá going inis, cad tá ná don stáisiún telefíse machchansá, cad iad na deacreachtaí atá ribh amach, cad iad na rudaí atá buinte macha geile déimlíonna nuas tá go leor buinte macha ag TG4 tá ceistena going chomá faoi úsáid na Gailge agus úsáid an bhéir le chláiricha béir bheith dul amach go hochtach agus títhe, chláiricha Americánacha dul amach lár na híthe chomá, mar sin ar cheart gomeach níos mód an Gailgeán ar cheart cinálacha difriúla Gailge bheith ann ar cheart níos mód do Gailge na Gaeltachta bheith ann, níos lú do Gailge na Gaeltachta, sin iad na ceistena atá léagaing sa gabhar. Well, go persanta is berálam hain agus leis na eagarthóirí eile etna agus deanna eicáil gúla leabhar níos mar bhuain chuneáil ar na smaointe a nachtaíomh ag an am agus gur bhhailín gur tús díospóireachta seachas an focail deire a bheith ráite a bheith háin. Sin gur scríbhún leabhar le go machchas ag daoine céir daon dearcha a bhí ag daoine déimlíonna heis buna an stáisiún. Mar chinál thúil siar stóir ceir a bhí tarlaí, agus beidir mar réimheh an tíing ceir déach tarlú machchanse. Is síl na cruilteach na níos a go bracha a go tarlú machchanse, achas maihan rud duna le háint cáúid, agus tuairim áil, agus tuairim héna lorg faoi ceir a go tarlú. Is stoilm búid sé tácht go ggurfaí leabhar gon cinál teachar siúlagus go mbeadh cógáil a chu dheann, cógáil ag cárde i denna léirmhas criticúlar TG4. Sé sin nach iad na náimhde a bheith gá dhéanamh ach go mbeadh muide atá chomhtóice sin leis an stáisiún a caint faoi cechaí go bhéh faoi féilsa chu réir. Éocht atá in TG4 ní léon dealt faoi sin. Ní honan sin agus ará go 19 muid dunar bithe going le chuile háirt a bhíon sáin, bín in nimar go fóheidil, bín in nimar go chláiricha béirle, domsa camérá go bín in nimar go spóirt in ainm tábhacht na glóiricha sin, ach bín rudaí gon chéad go háin freisin go háirithe na chláiricha fascination. Séir de chéalainn an leabhar seo thomsanna go bhfuil díospóireacht tosaí, beidir díospóireacht i chearta thosú bhád ribh seo, faoi TG4 faoin tro na bhfuil si dul agus mar sinse. Catú chéimre gur curú feachtas mór bon chun an telefíse bhaid amach, ach an sin fágú an job ag na daine tá fostaíán ag na banistóirí agus heas pobl na Gailge siarmhaid. Nis tá sin am is dóilm sa cinál don phobal grímáil ar díospóireacht arís agus cinál ará ceirta bhuthab agus cabhrú an leabhar seo leis an díospóireacht sin a bhaid amach.